pakai hangat. Nah, ketika masih hangat atau sudah dingin tidak apa-apa, kita hidupi lagi, panas lagi. Itu enggak ditutup gitu ya Pak? Ditutup pastinya. Oh, ditutup. Iya. Setelah itu kita panasi lagi pada suhu 80 derajat, kita matikan lagi, kita karantina 20 jam atau semalam untuk dikemas ke botol. Nah, besoknya kita panasi lagi, terus botol yang sudah dicuci dengan sunlight bersih, yang sudah direbus, itu dipanggang botolnya. Jadi dikurupnya di panci aluminium tidak apa-apa, botol dikurupnya terus api besar. Jadi kalau dilihat di kegelapan itu pancinya itu membara. Nah, waktu sirup panas, botol panas kita masukkan. Jadi masuknya harus panas-panas. Panas, sama panas. Terus sebelum botol dimasuki sirup, leher botol ini diolesi tisu basah alkohol untuk membunuh bakteri yang ada di botol. Terus antara panci dan orang di sini sirup yang dimasukkan, ini ada lilin yang menyala supaya membakar bakteri yang ada di tangan kita. Itu namanya teknik aseptik. Kalau yang panas berulang-ulang tapi namanya teknik pasteurisasi. Untuk meminimalisir fermentasi ini karena tidak ada bakteri yang masuk. Setelah itu kita tutup dalam, tutup luar. Sudah, yang sudah di botol itu kita rebus lagi pada suhu 80 derajat atau 60 derajat air. Dalamnya botol ada sirupnya, botolnya kita rebus. Setelah itu selesai, dilap bersih, baru ditempeli, disegel. Itu untuk apa Pak? Kok sudah diisi sirup terus direbus lagi? Ya untuk membunuh bakteri waktu kita kerja tadi masukkan gula. Jadi kami inovasi olahan mangrove itu tidak hanya sirup, banyak. Ada teh mangrove seperti tadi. Ada Mangkola, mangrove Coca-Cola, ada Beach Cola, Coca-Cola pantai. Itu dari bukan dari nothing else makes me feel high. She's like such a lie.